God is Love Ministry kwakunye no-Apostle Matodlana akuphathela i-5th year anniversary celebration ngomhla we-28 nange-29 kaFebruwari God is Love Ministry Auditorium eNew 29 eMotherwell. Izithethe ezibekekileyo zalo myhadala yakube ingu-Apostle Matodlana, umama uZanele Mbokazi Nkambule noyifounder ye-Crown Gospel Award. But your marriage right now is sick. Your finances are sick. Kwakunye noMafa Bavuma osuka eMhlaba wena ne-FM iza uzokufumana ukonwatyiswa ngokuxolisa kwinana uFabiano Istirane kwakunye nabanye abaninzi. Amatikiti ayafumaneka i-150 kwaBuild It eMotherwell. Khumbula, itikiti lakho likufaka kuzo zombili ezi ntsuku. Ingcango zivula ngentsimbi yesihlanu eVerigwe Mini. For more information nceda utsala umnxeba ku-078 944 2154 078 944 2154. I-5th year anniversary celebration neyiphathelwa yiBay TV, Inkqubela FM, SABC2 Morning Live, L2K FM, Selective View, Build It, Tayanda Corporate, King Boy Production kwakunye neKingfisher FM.